Пӗртан калаҫу вӗрентӳ проекчӗ малалла тӑсӑлать. Хальхинче республикӑри аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе Раҫҫей шкул ачисем общество организацийӗн ертӳҫи Денис Клебанов тӗл пулчӗ. Яш-кӗрӗмпе ӑнтӑлу мелӗсем пирки каласа пачӗ вӑл. Унтан Владимир Путин Чӑваш Енре шаннӑ ҫыннисемпе курнӑҫрӗ. Нумай ҫул хӑй пурнӑҫне футбола халалланӑ, пурнӑҫра нумай хура-шур курнӑ, йывӑр чире ҫӗнтернӗ Денис Клебанов. Спортсмен нихӑҫан та хӑй палӑртнӑ тӗллевсенчен парӑнман. Ӑнӑҫу патне туртӑнакан ҫын тӗллевне пурнӑҫлатех, палӑртать вӑл. Студентсем вара унран хӑй пурнӑҫне ҫӗнӗрен пуҫлас пулсан мӗн улӑштарнӑ пулӑттӑр тесе кӑсӑкланчӗҫ. Ӳт-пӳ аталанӑвне ытларах тимлӗх уйӑрнӑ пулӑттӑм, хуравларӗ Денис Вадимович. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем Раҫҫей шкул ачисем общество организацийӗ мӗнлерех ӗҫленӗ пирки, ҫак юхӑм пионерсен тапхӑрӗпе танлашмасть-и тесе ыйтса пӗлчӗҫ. Ыркӑмӑллӑх, ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентекен ушкӑнсем тата ытти усӑллӑ йӑласем, паллах, пӗрпеклӗхе кӑтартаҫҫӗ. Анчах паянхи ачасем урӑх тавракурӑмлӑ, тӗллевӗсем те вӗсен урӑхла. Ҫавна май федераци шайӗнчи шкул ачисен юхӑмӗ ачасене пур енлӗ аталанма пулӑшма тивӗҫ, ҫирӗплетрӗ хӑй шухӑшне Денис Клебанов. Раҫҫей Президенчӗн шаннӑ ҫынни пулнӑ май вӑл Чӑваш Енри ӗҫтешӗсемпе тӗл пулчӗ. Владимир Иванов, Николай Казаков тата Елена Барсукова республикӑра суйлав умӗнхи ӗҫе еплерех йӗркелени пирки каласа пачӗҫ. Халӑхпа йышӑнусем ирттерсе ытларах хутшӑнмалла, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле, ҫирӗплетрӗ тӗл пулӑва вӗҫленӗ май Денис Клебанов. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Алексей Апанаев.